sinisilibrar ang kapistahan kan transfigurasyon kan kagurangnan. Ang sayang transfigurasyon sarong pagpahayag kan sayang kamurawayan. Na siya nanggad ang tunay na aki kan Diyos, ang pinagmarhay kan Ama. Lugod kita mga nakikisumaro kay Kristo, bilang mga aki kan Diyos, danay, lugod kitang makagamiaw sa iyang pagiging marahayon. Nakita malugod maging mga panalmingan ng kamurawayan asin karahayan, sarong patutuo kan satong pakisumaro kay Kristo, ang liwanag kan satong buhay. Asin ang inot na Domingo kan bulan na Agosto, susog sa kasuguan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines, CBCP, asin kan Universal na Simbahan, yuan pinagdesignar bilang aldaw kan mga kapadian o St. John Mary Vianney Sunday, bilang pagmidmid sa modelo kan kapadian na si Juan Maria Vianney. Kaya sa misang ini, sa tuyaman na ipamibi ang gabos na kapadian. Urog na sa tong arkidiocese, urog na sa tong namumutan na arsobispo. Siya po ang nagsilibrar kan sa iyang kumpleanyo kan nakaaging simana. Alagad ang misang ini sa tuyang espesyal na idudulot para sa iyang mga intensyon. Urog na sa iyang marhay na salod. Matindog po kita asin maugma niya tong sabaton ang sa tuyang celebrante mayor asin predikator. Ngayong iba ang sa tong namutan asin ginagalangan na arsobispo. Most Reverend Rolando J. Tria Terona, UCD, DD. Kaibaan mga kapadian kan sa tong parokya asin iba pang konselebrante. Na daing makakaagaw, kung ikaw uya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Mga magturugang sa imong karon, pagtubod yamo lugod magraron, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikaw sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagirondo, kandi sa liwanag kan tataramon, paglaong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikaw uya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganing pagpakilaban, kan hawak asin kan dugo na atang, pagkamuot yamo lugod makalubo, ikaan enon ng damo sa mo.
sa samuyang tahang, kaugmahan na daing makakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na daing makakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Kaugmahan na daing makakaagaw, kung ikauya sa samuyang tahang. Kaugmahan na daing makakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magdurugang sa imong karon, pagtubod yang Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang katuninungan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Diyos, marinaramrad kaninyo namin mga tugang. Diyos mararamrad man po. Namamotan kong mga tugang, maugma kitang nagkakatiripon ngunyan. Purita sa tuyang isineselebrar ang kapestahan sa tung kagurangnan, ang transfigurasyon kan kagurangnan. Pinapasalamatan niyato ang mahal na Diyos sa danay na pagmangno na ipinahiling niya sa paagi ning pagtao ning mga taong malingkod sa iyang banal na banwaan. Mga tugang, idoko ang payo. Sa silensyo kang sa tong mga puso asin konsyensya. Ako unta an sa tong mga kasalaan, tanganing magkanago kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ang gabos mo usog tabi, nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangadsi ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. maherak mang lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakatawadaan sa tong mga kasalaan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. Let us sing together ang gabos.
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buot. Inuomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka nakula mo kamurawayan, kahurang na Diyos, aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kahurang nan aking bukong Hesu Kristo, kahurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimaherap. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Idoko ang payo, mamiibig kita, O Diyos na mamuraway na transfigurasyon kan bugtong mong aki, pinakusog mo ang mga sakramento ning pagtubod sa pagsaksi ning mga kamagurangnan, asin makangalas na enot mong ipinahayag ang lubos na pag-ampon ning mga aki. Warasan sa mong mga nasasangkoban mo na naghihinanyog sa tingog kang padangat mong aki, magkanigo kaming maging mga paramana kaiba niya. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi para sa mga babasahon. An-enot na babasahon, nagpapahayag ang disyon ni Propeta Daniel sa iyang nahiling ang mabansay asin mamuraway na Diyos asin ang daing kasagkuran niyang kahadian. An-enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mantang naghihiling ako, ibinugtak ang mga trono sa mga lugar kaini. Ang sarong danay na buhay, nagtukaw sa saro kan mga trono. Maputi, siring sa niebe, ang sa iyang gubing. Asin nakakaagid sa telang purong lana ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono na igwanin mga ruwedang naglalaad. Hale sa iyang trono, nagbubulos ang sarong salog nin kalayo. Yaon duman ang ribo-ribong tao na naglilingkod sa iya. Asin ang milyon-milyon na nagtitindog sa iyang atubang. Nagbukas ang korte sa pagdangog kan mga kaso, asin binukasan ang mga libro. Sa bisyon na ini, sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garo tao. Nagrarani siya sako, napapatos nin panganoron, asin nagduman siya sa danay na buhay, dangan
ipinamidbid sa iya. Tinawan siya nin autoridad, onra sa kapangyarihan na maghade. Tanganing paglingkudan siya kan mga tao sa gabos na nasyon, rasa asin lingwahe. Magdadanay an sa iyang autoridad, asin mayo nin katapusan an sa iyang kahadean. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio an simbag, an kagurangnan hade, an kahuro halangkawi sa bilog na kinaban. An kagurangnan hade, an kaharolawang kawi sa bilog na kinaban. Hade an kagurangnan, magugmalugod ang daga, magugmalugod ang mga baybayon kan dagat, panganoron asin kadikluman ang nasa palibot niya, katanosan asin hustisya ang mga fundasyon kan sa iyang trono. An kagurangnan hade, an kaharolang kawi sa bilog na kinaban. An mga bukid na tutunaw siring sa taro sa atubang nin kagurangnan, sa atubang nin kagurangnan kan bilog na daga. An kalangitan nagbabareta kan sa iyang katanosan, asin an gabos na nasyon nakakahiling kan sa iyang kamurawayan. An kagurangnan hade, an kaharolang kawi sa bilog na kinaban. Huli ta ika kagurangnan, an pinakahalangkaw sa bilog na daga, urog na dakula kisa gabos na mga Diyos. An kagurangnan hade, an kaharolang kawi sa bilog na kinaban. Sa kaduwang babasahon, nagpapatutuo kan kadakulaan kan Diyos sa paagi kan pagiging saksi ni Pedro, Santiago asin Juan, kan mamuraway na pagtransfigurar ni Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. An ipinahayag mi sa Indo, dapit sa kapangyarihan, asin pagdatong ni Hesukristo na sa tong kagurangnan, bakong gikan sa mga usipon na gibo-gibo sana. Huli ta mga saksi kami kan sa iyang kamahalan. Nahiling mi siya kan inako niya ang Diyos Ama, an kaumawan asin kamurawayan, dangan nadangog mi ang tingog kan dakulang kamurawayan, kan magtaram siya. Ini ang namomotan kong aki na ikinakaugma ko. Nadangog mi ang boses na ito hali sa langit. Huli ta kairiba kami kan kagurangnan, duman sa banal na bukid. Kaya nag-urog ang samong pagsarig sa mga ipinahayag kan mga propeta. Marahay para sa Indo, na pahalagahan ang pahayag na iyan garo sanang ilawan na nagliliwanag sa madiklom na lugar. Sagod magbanaag an aldaw, asin magliwanag ang bitoon na makaaga sa indong mga puso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magtindo po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Sa kagulang
Ang kaguranglan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkalihis nin anom na aldaw, ipinag-iba ni Jesus si Pedro sakaan magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kanidtoon na sinda, nahiling ninda, naliwat si Jesus. Nagliwanag, siring sa aldaw ang nalawgon niya, asin nagkintab sa kaputian ang sa iyang gubing. Dangan, nahiling ninda si Moises, asin si Elias na nakikipag-ulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro kay Jesus, "Kagurangnan, marahay na uya kita digdi. Kung buot mo, magibo ako nin tulong payag-payag digdi. Saro sa imo, saro ki Moises, asin saro ki Elias." Nagtataram pa siya kan lindungan sinda nin maliwanag na panganuron. Dangan ang sarong tingog hali sa panganuron ang nagsabi, "Ini ang sakong aking namumutan na ikinakaugma kong gayo." Dangugan nindo siya. Kan madangog ini kan mga disipulos, nagdapa sinda sa takot. Alagad dinulok sinda ni Jesus. Dinutaan sa kasinabihan, "Tumindog kamo, di kamo matakot." Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling kundi si Jesus na sana. Mantang naglulugsot sinda sa bukid, pinagbutan sinda ni Jesus. Di nindo ipag-usip ki isayman, ang nahiling nindo, sagkod na ang aki nin tawo, mabuhay liwat. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Padagos kitang nakatindog sa pagbindisyon kan libro kan ebanghelyo. Kita po magpanguros. Matukaw ang gabos. Kiraray, Diyos maray naramrad kaninyo namin mga tugang. Saro sa pinaka-importante as in blessed na kapistahan sa bilog kang simbahan, iyo ang sinisilbar niya to sa aldaw na ini, the transfiguration of our Lord Jesus Christ. Ang pagbabagong anyo, pagbabago kang lalawgon kang sutong kaguran ng Keso Kristo. Especialmente mga tugang sa konteksto kang sutong buhay ngunyan, masyado kitang busy, marami kitang pinag-aabalahan, marami mga distraction, mga katakol-dakol na bagay na nagiging pabigat pagkabat sa sutong buhay. We worry so many things. Very refreshing, nagdudulot sa ito ng kagaangan kang kalooban kapag nadadagog niya to o isinisilibrar niya to o ginugurong niya to ang importanteng nagibo dumaan sa buhay ni Jesus na siya sa bukid kang Tabor nagbagong anyo, he was transfigured. Tadaw, why do I say it is something refreshing? Something consoling, something that lightens our burden kapag sinisilibrar niya to ang kapistahan kang transfigurasyon. Sa tulong rason. Enot, ang kapistahan ngunyan, sarong kapistahan kang paghihiling
o pag revelation, it is a moment of revelation, ipinapahayag. Anong ipinapahayag sa sato? Enot sa kabos, pinapahayag sa sato, halis sa Ama. Ang Ama mismo nagsasabi, ini ang sakong aki padangat ko. Behold, my beloved Son. Dangungag siya. Listen to Him. So we see siyang ordinaryong tao. Aki kang Diyos, introduced by God to us. Sabi nga, kung importante yung tao, mas importante yung nag-i-introduce sa tao. Uya ang Diyos, ang kagurang ng Diyos Ama, na nagsasabi sa ito, ini, this is my beloved Son, listen to Him. Tanguag niyo siya. Sinasabi ko, refreshing, importante, because today, masyado kitang distracted. Ang demonyo, gusto niya na siya ang dagungan niya to. He wants to be listened to. Saruyan sa tentasyon ngonyan sa mundong hindi. Do not listen to God. Listen to me. Listen to the world. Listen to the beautiful things happening around you. Uyaman ang tentasyon na ginibo kang alas, the snake, kay Eva at kay Adan. Do not listen to God. Dahil totoo sinasabi niya, pwede mong kakanon yung bunga ng yung prutas na yan. Listen to me, don't listen to God. Pero ngunyan, klaro, pinapagarundong sa ito, we have to listen to Jesus. Why? Dahil siya ang bugtong na aki kang Diyos, isinugo para igiya kitang gabos. Isinugo para tuktuan kita kung paano kita mamumuhay bilang tao, bilang mga Kristiyano, bilang disipulo. We must listen to Him. Dahil sa pagdagog niya to kay Jesus, uya nagigibo ang tinatawag niya tong pamipi. Listening to Jesus is the first step to intimacy with Jesus and eventually with God. Di kita pwede maging masunod-sunod sa kagurangnan kung di kita nagli-listen o naghahanyuga if we do not listen. No? Kaya may kaipuhan na buksan niya ito sa itong puso. Every day, kada aldaw, may kaipuhan na sabihin niya ito sa kong sadiri, I must listen to the Lord today. At dahil ko pababayaan ang mga distractions, ang mga bareta, ang kabustayan, overwhelms me na para mayo ng espasyo ang Diyos sa sakong puso. Mayo ng boses o tinig ang Diyos na may kaipuhan kong madangog. This is my beloved Son. It is a revelation, pagpahayag kung si Jesus at bakit importante si Jesus sa satong buhay. Yan ang enot na pinapaganundom sa sato kan kapistahan kan transfiguration. Ikaduha mga tugang nadangog dyato kung tano si Jesus nakikipag-olay sa presensya ni Moises as si Elias. Duhang haligi kang lumang tradisyon o Jewish tradition. Si Moises tumatayo bilang batas. He represents the law of God. Diba si Moises ang nagtao kang 10 utos sa mga tao? Di po ba? Elias represents the prophets, ang mga propeta, ang mga nagtutukto, ang mga nagpagarumdum sa mga Hudeo kung taano sila dapat mabuhay. Sosok sa mga eksperto sa Biblia at magandang kapot, anong pinag-uulay nila? What are they talking about? Sosok sa mga expert, most probably, si Moises at Elias, ini-encourage si Jesus, sinasabi, go with your mission. Gibuhon mo ang misyon na itinao sa imo kang Ama. Na ikaw sa manunubos, mamamatian mo ang kadipisilan, ang pagtiyos, ang pagkagadan. Pero mamamatian mo rin
ang pagkabuhay liwat. Siriman ang Victoria kontra sa Diablo. Ang saro kang magiging liwanag sa banwaan na nabubuhay sa kadikluman. No? Parang pinapagirudom sa ito, mga tugang, na we participate in the mission of Jesus. Di lang kita inapudan para dangungag o to listen to Jesus. Pero Jesus offers His own mission to us. Kaya kita gabos, inaapudan para iharubay ang marhay na bareta. That is our mission. Di nyo isipo na ang sakong relasyon, Diyos at ako lang, sa diri ko lang. No. Nang kitang gabos, binunyagan, kinumpilan. Itinauso sa to ang misyon. Lakaw ka mo, iharubay, ibalanghibog ang marhay na bareta sa nguso, especialmente sa magayon nyatong pamumuhay bilang mga Kristiyano. That is our mission. Kung paano si Jesus in-encourage para gibuon ang kanyang mission na idusay ang kanyang buhay para sa kaligtasan kang bilog kang katauhan, ngunyan pinapagarob sa to ni Jesus mismo na we participate in His vision to make this world a better place to live in. Kaya maging aware tayo, conscious tayo. Ako pala bilang Kristiyano, bilang Katoliko, meron akong misyon na ibalanghibog ang marhay na bareta paagi sa sakong makakristyanong kilos o gawe. And ikatulo, this gives us encouragement. The third one. Ang gabos na ini, ang pagpapahayag kang Ama kay Jesus bilang bugtong na aki, siriman na dapat niya itong dagungag si Jesus, ang sayang misyon na pagtusay, ang gabos na ini, it moves towards glory. Kalwalhatian, kamurawayan ni Jesus. At ang korona kang kamurawayan iyan, mahiling niya to, kang binuhay liwat siya, kang Diyos Ama. Nabuhay liwat si Jesus, pare pahiling na siya naggana kontra sa kasamaan. Naggana kontra Diablo. Ang liwanag naggana kontra kadikluman. At kitang gabos mga tugang, magpapartisipar kita, mapapasa sa to, it will be given to us that glory. That glory. Dahil lang sa kabilang buhay, but as tangon yan, the glory of God mahihiling na sa satong buhay. Even now, we journey experiencing the glory of God. Alam niyo mga Jesus, bago niya idino sa inyong sadiri, sinabi na, uya na ang oras, Ama. Glorify your Son so that I may glorify you. Maliwanag na sinabi ni Jesus yan, Ama, uya na ang panahon na andam na ako magdusay kang sadiri. Kaya ilwalhatian mo ko, kamarawayan mo ko, para ikaw naman. I will manifest your glory. So it's the same. That is what Jesus is telling us. No? We participate in His glory when we welcome and live His life. Hahaputan din niyo ako, Bishop, anong glory? Ang hirap-hirap ng buhay ko, dami kong problema. Nagkakasala ko. What glory? Sabi ko nga kanina, ang kapanuan kang satong kamurawayan, dahil man yato yan mamamaten, digdi sa daga. Mientras na kiti sa daga, prone kita, subject kita to sin, to failures, to imperfection. But, tayo man sinasabing, tayo pwede kitang makamatenan kang kalwalhatian o magpartisipar in the glory of God. Ang fullness, ang kapanuan kang kamurawayan, mapapasa sa to sa kaden kang Diyos. Pero ngunyan pa man, itinataw na sa sato yung mga sparks. Di ba? Spark, bago mag-apoy, may spark muna. Di ba? Yung spark na nagtataw sa to kang kusugan, it encourages us. Halimbawa, sample lang ito.
pag kita nagkukumpisal. Anong obserbasyon nato? Anong sinasabi nato? Wow, ang sarap ng pakiramdam. Lumuwag ang kalooban ko. Hindi po ba? Madalas, yan ang namamatay nato. After confession, we feel light. We feel unburdened. Kasi nailabas natin. Yan ang glory pinatitikim sa atin. The lightness of life. Tadaw, because we have received, itinausa sa to, ang compassion of God. Ang pagkaherak ng Diyos, nagpapagaang sa satong buhay. Ang kasalanan, nagpapabigat sa ating buhay. And to glory, experience glory, is to feel lightened. Dahil aram niya to, uya ang grasya kang Diyos. Grasya is equivalent to glory. When you receive the grace of forgiveness, of healing, of strength, God is glorifying you. And up to the point na después kang sa itong pagbaklay sa mundong ini, sa dagang ini, uya, mapapasa sa to ang kalawalatian, fullness of glory, dahil kita uwi na sa tubang in front of God. So ini ang mga encouraging messages kang kapistahan, kang transfiguration. We have Jesus, the Son of God, and we're asked to listen to Him. The Lord Jesus invites us to continue His mission of spreading the good news. Ipalaganap, iarubay, ang paglaom, ang hope. No? At ikatulo, kabuste ini para kita maging mamuraway, we may be glorified by God. Digdi pa man sa lupa, sa daga, hasta mapasa sa to ang kaloratian sa iyang, ang kamarawayan sa iyang kahadian sa langit. And all of this, dapat magtao sa to, kagkakusugan kang spirito, pagkabuhay kang sa tong konsyensya o spirito, especialmente magtao sa to, kang bagong paglaom, because God is a God of love. Mga tugang, sa sakong pagtatapos, yan ang inaharubay ni San Juan Maria Vianney Aspade. He preached Jesus as our Lord and Savior. He preached God's forgiveness and compassion. Apostol siya kan confession. And he changed the community. Ang iyang banwaan na paglaog niya duman, binabato siya, binabato yung parokya. Dahil siya pinihan ng mga tao, may interes sa bisa. Gradually, nagkaigwa kang kamurawayan ang banwaan ang mga tao. Hanggang paagi sa iyang mga katuktuan, pamumuhay bilang banal na padi, namatayan kang banwaan, ang pagiging bagong banwaan, pano kang kamurawayan kan kagurangnan. Kaya mga tugang, we all long to be changed, di po ba? We want to change. We want to be new. We want to be strengthened. This is the time. Let us look at Jesus, welcome Him, make Him the center of our lives, listen to Him, participate in His mission, and the glory of God will be ours. Ngunyan, hasta sa kabilang buhay. Amen. Masilensyo kita mga tugang, paghurupuro pa nato ilang mga bagay na nasambit ko.
Buksan niya to ang satong mga puso, siring man ipayag niya to ang satong pagtubod. Nagtutubod ako. Amang kagibo. Makata kita kabos. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhal. Kaglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong yan. Pagurahanan ka. Mas mausog tabi. Ipinangid ang huli ka, Espiritu Santo. Namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gatang asin dilinuhon. Uminilig sa mga gadan, kanikatulungan lang, nabuhay liwat wale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Natutukaw sa to ang Diyos Amang makakamhan. Haleluman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parubakin na din mga santos, sa pagpatawan nin mga kasalanan, sa pagkabuhay diwanin lamang, sa buhay na daing kasagtoran. Kabos. Amen. Sa transfigurasyon, ipinahayag kang Ama ang kamurawayan kang sa iyang aki. Dayta nahihiling ang sa iyang kamurawayan ngunyan, alagad sa paghadat niyato kang kahadayan, mamibig kita sa Ama sa iyang ngaran. Ang satong simbag, makusog tabi ang gabos, kagurang nan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang kamurawayan ni Kristo, magbanaag sa paagikan simbahan, mantang maimbod kitang naghihinanyog sa iya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang kamurawayan ni Kristo, magbanaag sa paagikan simbahan, mantang maimbod kitang naghihinanyog sa iya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugang samong pamibi. Tanganing magtalubo kita sa grasya na ang liwanag ni Kristo. Mahiling kan ibang tao sa satuyang pamuhay-muhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nagsasakit, makahiling kan sa indang paduduman sa transfigurasyon kan paratubos. Ipamibi niya to sa kagurangnan.
Tanganing ang mga gadan, mabago siring sa mamurawayon na hawak ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Idulot niya tungonyan mga tugang ang sa to mga personal na intensyon, siriman padanay niya to ipamibi ang mga biktima o naapektuhan kang typhoon na egay, na sinda magkaigwa kang kakusugang kang spirito, especialmente matabangan sa indang buhay ngunyan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan. We now pray for our personal and family intentions. Kagurangnan na Diyos, marahay na uya kami digdi, akowa ang mga pamibi kaining komunidad na tiniripon sa pagmate kang sa imong mga tataramon, asin sa pagdolot kang sakripisyo, kang sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Tukaw tabi para sa pagdulot. Sa pagdolot kang offering, 2 lines please. Giboasin kag tao, gabo sa diri mo. Kapinoan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ni kakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na hindi naimabilang ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagiboasin kag tao, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin matanos na nanay, asin din sansaen magpasalamat kami sa imo, kami sa imo. Giboasin kag tao, gabos sa diri mo. Kapinoan kapanoan nin mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman
sa buhay na ini na imabilang ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagiboasin kang taon, kabos ikinaugay mo. Maninigo asin. Magpamibig kamo mga tugang, tanganing ang sako asinan sa intong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong makamot, para sa kumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog ni ang banal na simbahan. Kagurangnan namimibig kami, pakabanala ang mga idinolot na atang sa mamarawayon na transfigurasyon kan bugtong mong aki. Asin hugasi kami sa mga dikta ning mga kasalan sa banaag ding sa imong kaliwanagan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itasan mga puso, initas minasa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigawasin dapat matanos asin nakaliligtas, na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ta sa atubang nin mga piniling saksi, pinahayag niya ang sa iyang kamurawayan, asin pinano sa orog, kadakulang banaag itong kamugtakan kang hawak na kapareho. Sa iba, tanganing ang kapadong akakalan kan krus, mapara sa puso kan mga disipulos, asin ang kapanoan na makangangalas na pinabanaag sa iyang pamayo, ipinahayag sa hawak kan bilog na simbahan. Kaya, kaibakan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Makanta ka, boss? Banal, banal, banal ang Kagurangan ng Diyos din mga hukbo. Ang langit at sinaga, anong at sa imo kamurawayan. Wasana sa kaitaasan, paladan ang inadigti sa ngalan kang kagurangan. Wasana sa kaitaasan. Tiklop tabi. kagurangnan, ikanagadang banal, burabod ng gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibig kami, pabanalakan ambon kang semong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesus Kristo. Kan siya na sarugarin na buot pinasaluwiban sa kod sa pasyon, nagkuha ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini,
asin itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa siya mga disipulos nang sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul sa pagpatawad, kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Ang pagkakalan mo, kagurangan, Ipinapamaletan niya mo. ang pagkabuhay mo liwan. Pinapahaya sa kanya ikaw magkatwa. Kaya kami na nagrorondom kang sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta, pinapakanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramduma sa imong pagkaherak, an sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles, ni San Juan Maria Vianney, asin gabos na santos, na kaydupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Jesucristo. Huli sa iyasin kay baniyasin sa saiyan. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen.
Natukdoan kan mga nakaliligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama mo na yamon sa langit, Amalalon ang ngaran mo, magdaton ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyanon niya. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin pare kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa kabos na maraot na mibibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalaan, siring manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kang samong paraligtas na si Hesu Kristo. Pangusog tabi. Sulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man kamurawayan sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, asin papagkanagawa na siya mapatuninong asin magkabaron niyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasa indo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang mga aki, magpatinaraohan kamo, nin katuninungan ni Kristo. Peace to all of you. Peace to your families. Kan Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kahirapan, kahirap kami
Kordero kan Diyos na nagpapanap, kan mga kasalan kaginapan. Awi kami, in Uya ang kordero kang Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako kung maninigon ay ka magdago sa sakong harong. Alagad magdaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Mga tugang, magpapakinabang kita sa banal na silensyo, holy silence. So, di mo na kita makanta, wala mo ng recording, later na lang kita makanta. Sa silensyo, ako niya to si Jesus, dagonga niya to si Jesus, magpabigimit niya to sa iya. Amen.
Duyan na sa mga kamot, nabihipa sa kaipohan, sa irarong ninbot, karo igwa panimpulang, na ipinato ninong, nagsiya sa naghapot, pan ikanamit bidan, nasa potanan namatean. Ikapalan agurangnan, an makakahipno. Ikapalan agurangnan, an makakapano. An panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautot sa imong kaotan, dawaan gapos mawara, dawaan gapos magbaya, panurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Tindog tabi. Ito ko ang payo, mamiibig kita. Kagurangnan, namimiibig kami. Ang mga banal na kakanon na samong inako, magbago sa mo sa iyang ladawan, na ang kaliwanagan kaini binuot mong ipahayag sa iyang mamaraway na transfigurasyon. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po mga kita. Bago po kang mensahe pasasalamat, inot po ngunyan first Sunday kang bulan. So igwa kita ning misa pro seminaryo collection. So inot sa gabos sa kuya pong pinapasalamatan ang satuyang namumuotan na arsobispo na maski mga ni po busy siya ngunyan aldaw, tinawan po niya kita ning panahon o ning schedule tanganing makisumaro, tanganing magmisa po ngunyan sa digdi sa tuyang parokya. Original po pinag-imbitaran ta na mamisa po siya digdig kan sa tuyang Parish Day, pero de po nag-fit sa iyang schedule kaya pero happily dahil itong Parish Day ta pagkakataon man po na midbira niya to ang sa tuyang bagong Bikaryo General, kaya siya po nakapagmisa digdi in behalf of the Archbishop. Kaya ngunyan na aldaw sa kaaldawan ni San Juan Maria Vianney, siya po yaon sa tuya bilang pakisumaro sa pagselebrar kang aldaw na ini asin siring man dahil kang birthday po niya, dahil po kita nakapag-celebrate o nakapag-offer ning mass para sa iya dahil sa nobinaryo ta ki inang katipanan. Kaya pinagmauot niya po na ngunya na aldaw siya makisumaro sa satuya. Kaya palakpakan po niya ang satuyang namumutan na arsobispo sa iyang presensya. So some of your offerings will go to his project, especially para sa
sa retirement house kan mga padi. So iyan ang saro sa mga pinaghihinguhan niya po na matapos at least sa iyang term na magkaigwan ng harong para sa mga retired priesta. Ikadua po, gusto ko man pasalamatan sa tuyang konselebrante ngunyan, si Father Jerome Pelayo. Siya po ang direktor kang mission. Although day pa po nag-abot sa kuya so certificate, pero sa priest assembly po, pinagsabi po na sa tuyang parokya, sa category A, kan mga parokya, kita po ang may pinakahalangkaw na tinaong suporta sa misyon, kang nakaaging misyon. So pinagsasabi ko po ini tama Mission Sunday na naman sa October. Ang last time po na medyo atap po kita kang 2019, although third lang po kita duman sa Class A. Pero this year, last year, 2022, kita po ang nagtaoning halangkaw na suporta sa misyon. Kaya salamat po sa indong pagmakulog sa misyon kan simbahan. And then po, sabi kong po nga ni, si Father Jerome po palan, siya man ang officer in charge ngunyan kan Commission on Vocations. So bako lang po ang kwarta ang pigtauta, sa seminaryo po, may tulo po kitang pinalaog na dagdag na seminarista, kaya dating 2 seminarista igwa na po kita ning 5. So salamat po sa nag-commit na tabangan ining tulong seminarista na makalaog sa minor seminary. So tabangan ta po itong naglalaog sa minor seminary, tamayo kitang seminarista sa major seminary kung dahil kita magsuporta sa minor seminary. Kaya hopefully next year, aram ta po na may around 60 applicants o 60 students ang nakapasar sa tuyang parokya. Pero kadaklan po duman junior high school, pigpili ninda na after grade 10 na lang sinda maglaog. Kaya next year hopefully, bako lang tulo, sana dakol po ang maipadaratang seminarista sa minor seminary, tangani na maglingkod sa tuyang sa simbahan. So, yan po pinapaabot ko kay Father Jerome na we are supporting your commission sa vocation. And then, ikatulo po, si Father Jerome po palan ang coordinator man kang Parish Renewal Experience. As of the moment po, igwang ongoing na prex po digdi sa parokya pon kaso udma, igwa pong 18 ang nagpapartisipar ngunyan sa ongoing Parish Renewal Experience. So, Father Jerome, salamat kan sa imong presensya as in pagkonselebrar ngunyan na aga. Of course, sa tuyang pasalamatan and sa tuyang parochial vicar sa iyang pag-celebrate ngunyan, si Father Pepe po yaon sa Santa Elena na nagmimisa. In this coming August 12, ang Commission on Liturgy kan Archdiocese magkukondisir kan training seminar para sa mga bagong lectors as in lay ministers. Kita po ang host parish para sa Rinconada District, digdi po gigibuhon ang training seminar kan mga bagong lektor as in lay minister, ngunyan pong maabot na Sabado. So sa liwat, ang sakuyang danay na pagpapasalamat sa danay nindong, sa padagos nindong pagtabang sa mga proyekto as in programa kan sa tuyang parokya. So, salamat po sa gabos kaninyo amin. Thank you. Tindog tabi. Bago ko ito ang satong solemne pagbendisyon, si Father, ang satong kura para ko, nagpasalamat sa satong gabos. Kita naman ang magpasalamat sa saya sa pagiging mahigos
maimbod na pastor digdi sa idong parokya. Asiring man ang siyang assistant. Una pa kanya to, si Father sa Kapistahan ng St. John Vianney. Salamat din po sa inyong mga pamibi asin pagbati sa sakong birthday. 17 years old. 77 pala. 77 years old, no? So, ang sakong bendisyon para sa inyong mga pamilya, siring man, especially sa mga naghihelang o may karamdaman. Bow your heads for the blessing. Ang kagurangnan mapasayindong. Asin sa saimong Espiritu. Magpapangrus. Bendisyonan malugod kamo kan Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, mga akilakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva San Jose! Viva! Good morning, Diyos Mabalos. Viva el Cabanal-Banalang Cruz! Viva! San Juan María Vianney, párroco de Ars, San Juan María Vianney, San Juan María Vianney. Nació este santo en un pueblo al sur de Francia, fue un 8 de mayo de 1786, de padres cristianos, el cuarto de 8 hermanos, llenos de amor y mucha caridad. Juan María Vianney desde pequeñito juntaba sus manitas rezando con devoción, asistía a misa, rezaba el rosario, sentía gran amor por su madre celestial. Desde ese tiempo jugaba al sacerdote, daba el catecismo y los dogmas de la fe. San Juan María Vianney